ijambo umucamanza rikomoka ku ijambo ry'igiswahili kunyamazisha, naryo rigasigura mu kirundi gucecekesha. Mwaramutse, ubushize nakoze video kuri uyu muhizi Leonard Manirakiza irete tombe bamukuye bamusubirije. Ico gihe narumva ibihuha yuko ngo yari hanze, ariko nta kuvuga kubera nta ndabizi neza, nta nkuru officielle yari ihari. Mu nyuma ndamubona ariko yishongora kuri televiziyo encore une fois muri Geneve, ariko arasigura ibidasiguritse ingene agataya kazi na muntu katubarijwe mu Burundi, na cane ingene yashinyagurira umwe nyambari we Vinyini mubona yarasanzwe arongoye CNIDH, avuga yuko ngo guhunga kwiwe ari we yijanye ibintu nk'ivyo. Gusa we ntamenye ko nawe ari we azokurikira. Reka kwanza tubanze tumurabe, ariko aravuga igifaransa, nuvuga ko c'est pas Geneve, hanyuma duce duheraho nyene ndaja kugira ikindi bivuze ko ndangije uno muyobozi wa Geneve ivyo yavugiyeyo. Aha donc hari ku kibazo cy'uwo mukuru uwo muntu yararongoye CNIDH, bamwe komwe mu bamutabizi yarahunze aromoka, ntawuzi ukuntu abo basendefte bagirageza umuntu baboye bakamubangamira kuzahahunga, ariko atwumvirize uyu muhizi icyo bivuga ko nibaza ko iki gihe atari bwamenye ko bamukuye. Yari delegation iri Geneve, sinzi bariko baravuga barisigura kwa nko kwisuga mu vy'ukuri, harimwo uyu nibaza ko nezo ko commentaire ambassadrice Buhariya, harimo n'umushikiranganje ngira ngo w'imigenderanire n'ayandi makungu. Uyundi mugabo umuhizi hano sindamuzi, ariko reka tubanze twumvirize ndeko ndarabuho hagati niwe nshaka kumva ivyo agamba. Concernant alors le mandat du président de la CNDH. Concernant son mandat, hier on a parlé de l'irrévocabilité du mandat du président de la CNDH, ex-président de la CNDH, et qu'il aurait été contraint de s'exiler. Si le Burundi informe que le comité, que comme cela a été déjà répondu au sein de la commission, il s'est éclaté en comportement compromettant la mission de la commission, dont le président de cette dernière était responsable, tel que disposé par l'article 16 de la loi Risa, cette commission. Ok, reka ndeke kumviriza ivyo bintu. Bonje tubije à vrai dire ntabwo igifaransa nzi cyane, mugabo aba bantu uko biri kose ariko arasoma, mugabo kuva ariko aridinga kandi ariko arasoma kubera iki ico gihe yavyandika atari kumera nk'ubicisha kwa amaso, kamera nk'ubireveza gatoyi. Je nta kintu ndiko ndasoma ko ndashobora kuvuga donc vyumvikana ko kumbure ari uko baba ari kwadendekanya, buryo uvuga ikintu utizeye neza kitakuri muri wewe usanga uri kuradendekanya. Ariko ikingyohera nuko nkuko nanda babwira abantu b'Imana batiruriye abandi rutakwibagiye, ebana ni teme nama nkoresha, ndabereka abo ba Bunyoni, ndabereka bamwe ba Nkuru Nziza, ba Adolphe n'abandi babanjirije, mvuga nti abo bantu bose bibaza ngo ubukomeye ngo nakarakomeye, iyo systeme nk'iyo hagira nawe ikagushikako. Uyu mugabo akiri karashinyagurira uwo Vinyini yarazi yuko nawe compresseur yamugezeko, sinzi yashobora kuba yanavuga na decret yamaze kubasinye bien sûr, kubera urumva ko Geneve ntabwo waza kumara yindwi no munsi mu minsi ibiri bamukuye ariyo. Kimwe gusa jewe nari mfise kwanza n'agashavu novuga nti ubwo aca yigumirayo acahunga, mugabo kuna babahizi bari super confident ku buryo je personnellement numva umenga nuko bari super confident. In any case urumva ko nawe yagezweho, nico nashaka gushikako. Abantu benshi baravuze ko kumbure ivyaha yakoze yakwiye kubyishuzwa, vyanezere ko yaciye agaruka. Merci beaucoup, wakoze cyane monsieur le procureur général de la République du Burundi Bananière, wakoze kugaruka mu Burundi kugira ngo uryozwe ubazwe ivyaha wakoreye abana b'u Burundi. Reka rero turabe ivyo atanguye kubazwa, nizere ko izi nkuru ziri fiable, kuko uyu mugabo ikibanza ciwe kiri hehe mu mpimba canke aho yashize abandi.
mu mpimba ahandi yashyize abandi nibaza yuko ntabishyigikira nibaza ko urubanza rwo gupfa mu Burundi baruvanyeho. Reka dusomere twumvirize ingene bigenze amaze gushika i Bujumbura uyu muhizi. Okay, njya guhera kuri aya maposte abiri ya King Umurundi Freedom, King Umurundi Freedom kuri Facebook. Kumbure nohera kuri reka mpera kuri nyene wanashaka ivuga ngo urukurikirano rw'ifungwa rya Leonard Manirakiza urumva yuko apfunzwe boje nawe ko nari umusadiste mugabo bo umuntu yakoze ko apfungwa sandute wa undi ati bavuga ayabandi ayabayicaye ko Leonard Manirakiza yumvikanye ashinyagurira uwahoze arongoye CNIDH kumbure yari yibagiye ivyiwe iko kumushinyagurira ku bavuye Ifaransa mushaka kuvyumviriza muri ivyo bintu vyabereye i Geneve biri kuri internet mushaka kumviza irya discours yose yavuze ibyo yisiguye. Abatari bake baribuka Leonard ariko arashinyaguriza 60 Vinyima nimubona nimuraba. Okay, navuze nimubona bwa nimuraba yahoze arongoye umugwi w'igihugu CNDH azigura ko yahunze ubusa atari guhagarikwa igihe urugo rwiwe rwasakwa. Umva yuko we yaciye cyasha bwoba acaragenda male nizeye ko nawe kandi atagiye akoze ivyaha kubera ugikoze ivyaha ifopa guhunga iforeste none yoba yabisiguye nabi mu nama yo mu Buswise yoba asubirijwe mu nkoko canke umupfumu ntiyiragurira yoba atemeye ibizokurikira isakwa. Sepa ajeni baza yuko kumbura bidahuye abarundi nivyo navuze iyo umwe afashwe we wavuga kandi nawe nakora ibibi nk'ivyo yena guvuga ngo je sinda ntibindaba ibintu nk'ivyo. Amafaranga rero Manirakiza yafatanywe vuba yavahe umva ko mufata igifori cy'amafaranga nabyo navyutse mugano mvumenga vyari nk'urusaku yayatoza gute urumva ko bamusanga ngo amafaranga menshi cyane ndaje gusoma n'indi article bamufasanga ngo n'ibindi bintu tuja kushikako. Uwo yari ari umushikiriza manza kintu kirekire cyane kizigenza wa Republika donc PGR Procureur General de la République ntiyahagaritswe canke akurikiranwe ku biturire akarenganyo kutarekura abagingo cyo gufungwa ntiyigeze agabanya ibitigiri mu mabohero ariko aha uwo ari we wese yo kwibaza imvo zatumye ahagarikwa kuko afatanywe ayo mabuye n'amahera y'agaciro imvo yoba ari yihe. Donc no kuvuga mu bunini nkuko mubibona hariho ibintu byinshi abantu bakora cyo mu bapolisi no mu bashinzwe umutekano no mushinzwe ubucamanza byo kuhohotera abanyagihugu bakabi ntibabibahanire sinzi igituma CNDD yihaye ubwo rugendo rwo kuhohotera abantu mugabo wibesha ukabakorera ku mari zabo ukorera ku mafaranga yabo bahizi murahigura. Donc birashika ko ari kazira y'amabuye y'agaciro n'amafaranga je no sepa. So rero Manirakiza yobagiye gusanga mu ibohero indiri z'abafungwa atatezuriye barahejeje umunyororo aba mutabaje akanka kubumva abo yafungishije ku biturire n'akarenganyo canke abo bahora bakorana banamukoresha bazomuhumiriza bamurekure. No nta kumurekura mureke nabagende agahonje niko bimeze. Namavuga ko yabandi rutakwibagira urabona nk'ukani no bamwicishije nawe nyene yakwiye kubibazwa ntiyakwiye kubaza mu mafaranga gusa yakwiye kubazwa n'ibindi bintu. Bo uko rero imbere yaho King Umurundi Freedom yavuze ati uwahoze amurushikiriza manza kizigenza wa Republika afungiwe mu cicaro gikuru cigendereza urumva ko yarafunzwe. Leonard Manirakiza yahora ari umushikiranganje kizigenza wa Republika arafungiwe mu cicaro gikuru cigendereza y'u Burundi kuva kuwa mbere Kigarama. Wow, amaze iminsi mike ikumbure yahagaritswe atahutse avuye mu nama yariko ibera mu gihugu cy'Ubuswise. Bo ndashimya ko yagarutse mugabo geneza ko irete idio jewe nzi CNDD man banguye ndi hanze no cyama ndatenyenya ninzoba ndaza anyway mugabo kugaruka byo ni byiza ndashaka ko agaruka ka meme to face the music. Anyway amakuru atangwa n'amasoko yacu avuga ko yafatanywe amafaranga menshi y'amarundi na mvamakungu
jeez, amabuye y'agaciro, inzahabu, idiot, uyu muntu n'umusuma, amenyo y'inzovu, uyu muntu n'umusuma ararengeje, amenyo y'inzovu wayakuye he, uyakoze iki? Ivyo byose bikaba byafatiwe mu biro iwe nk'uko amasoko yacu abitomora. Aba bantu n'ibijuju n'ibisuma n'ibibandi, eske uja kubika amenyo y'inzovu mu biro? D'abord ibiro si ibiro ni hamwe nyene abarundi kandi ba confusinga leta, ibiro si inzu yiwawe, ibiro si icumba ciwawe, ibiro hagomba kuba d'abord nka coffre fort, donc safe, ahantu habikwa isandugu ntamenwa, habikwa ibintu byafasha, kuko mu havuga yitwaza ngo nivyo nafatanya abantu. Hagomba kuba hari ibiro, ahantu habikwa ivyo bintu, ko ibiro vy'umuntu, ibiro vyinshi ntiba biri na sécurisé. Ariyo nayo wivye nyene burundu, ndabigisha kuba mu Barundi mwe wabijana muhira wawe ukimba ahantu muri garden ukabihambayo. Okay. Siniko ndabigisha kwiba. Anyways, numva ko wokwiba ibintu ukabishira muri office. Sasa si idiocy. Mugano kwa kundi kukwijejera FCNDD FTD kabata ko igihugu ari cabo, ibiro ni gwawe n'inzu yabo, ibintu ribukabika mu ivyo byose bikaba byafatiwe mu biro vyiwe. Okay. Nko kwibutsa Leonard Manirakiza yari yafashe urugendo rw'akazi, umva yagiye ku itariki 20 Munyonyo, yarabayeyo da, icayi cyo muri Swiss yarakiriye chocolate, agiye mu gihugu ca Switzerland, aho yari yagiye ajanye n'umushikiranganje Edouard Bizimana ajejwe imigenderanire y'u Burundi n'amakungu. Twababonye bari kwishongora. Igihe yari muri urwo rugendo niho yahakorana inama nkuru y'urwego rw'abacamanza, Conseil supérieur de la magistrature, hari kugerezo cya 21, umva yafuye guhonyoza ukuguru i Geneve mu Busuwisi, bati tera uwo mumenja. Aho niho haca hafatwa ingingo yo kumubogoza mu mabanga yiwe. Inangingo yari yafashwe kera cyane, uwo munsi kwari kubikonfirma, kwari kubivuga officiellement. Ariko shabo wasende ntubazi ingingo iba yafashe ya 2 mois. Inyuma yaho kwigenekezo rya 25 Munyonyo, inama nkenguza mateka yaciye ikorana iremeza uja muri ico kibanza, turamuzi umupfasoni uyu n'uyu. Leonard Manirakiza yafatanywe amatungo menshi yari yanyegeje mu biro vyiwe. Ariko vraiment jewe ndababwiza muri office ku kazi na laptop yo ku kazi nta kintu na kimwe personnel mbikako. Muri office yo ku kazi haba hari iboto y'amazi gusa, haba hari ikintu hamwe ntashe muhira bakaca bambwira ati wewe uno munsi twagukuye ntuzogaruke mu biro, atajunja kubazayo, nta kintu nigera nsiga ngo gishyize mu biro cy'akamaro, mbanze ndeke ubutunzi bwanjye ngo uja kubika mu biro nk'uko umenga je no sais pas. Okay, inyuma yo kwemezwa mu mabanga mashasha, umufasoni Rose Nkorerimana yaciye arindera Leonard Manirakiza kugira ngo ave mu rugendo rw'akazi, baheze babisikanye mu mabanga, ngira nimwe mwita remise et reprise. Aho rero wa mufasoni yagumye yarikanuye ko Leonard Manirakiza atamwinjirana mu biro wenyene. Yagomba kugenda minwi, ushitse uvuye kuba c'indege, nibutse ku mugoroba minwi ugaca ucengetera amatungo yawe ukayavana hakiri kare, ukavugana kumbure na General Prime akagufasha ukamuha mumwati. Aba bagabo ntibazi nyene bakijya. Gushika aha ntitwashoboye kumenya neza niba umufasoni yari yamenye ko hari ibintu vy'agaciro binyegejwe mu biro vya Leonard Manirakiza canke aho hejuru boba bari bamukwiye ko kaguma. Ariko turavye uko twatohoje inkuru, twokwemeza ko hari amakuru yarasanzwe azwi ko Leonard Manirakiza anyegeza ibi bintu mu biro iwe. Vyari bizwi mu bisanzwe. Erega burya kujya vuga mu Kirundi ngo wiba uhagaze, ukabona no wicaye, abantu babaye ko barakubona, hari abandi mukorana, bajya wavyibwe barabivuga. None ayo mafaranga nk'ayo mafaranga yanyazwe ukayininwa, wibaza ko batamenya ko ari we yatwaye canke yatwaye ko igice. Ivyo biba bizwi sandute. Ntituvyatevye, Leonard Manirakiza yaravuye muri rwa rugendo rw'akazi mu Busuwisi, kwigenekezo ry'itariki imwe ya Kigarama 2025 niho yashika ku biro. Yahasanze wa mufasoni Rose, aca amumenyesha ko binjira mu biro.
bagire ko babisikanye mu mabanga. Aho rero twovuga canke twokemeza ko Leonard Manirakiza rwaciye rumwuzurirako kuko atari yigeze aronka umwanya wo kwitegura gusohora ivyo yaranyanyegeje nk'uko Organisation King Umurundi Freedom ibikesha amasoko yacu. Leonard Manirakiza, you are an idiot. Okay? Wewe uri idiot. Wagomba gushika ku kibuga c'indege ugaca utelefona colonel general y'aba prime y'abandakugarika kumbwira ati monsieur mon general je ndafise imari ifise amamiliyoni 3 y'amadolari, ngomba tugire operation midnight, operation minuit, umuhereze abasirikare 3 ngaho, hanyuma tugende muri office dukureho imari mfiseyo, ndagoye ko muhatiye utware muhatiye nyakubahwa general, hanyuma we call it a day. Ndikubigisha kwibamo abagabo. Binjiye mu biro rero ibintu vyarahinduye isura, basanze hariyo isandugu ntamenwa coffre fort. Oh, kumbe yarayifise. Okay, you clever, malin. Inyegejwemwo amafaranga menshi arenga gato umuriyaridi. Oh my god, uwo ni umuriyaridi w'amarundi, w'amadolari, w'amafaranga y'amarundi na mvamakungu, hafatirwa kandi n'amabuye 2 y'agaciro. Deux pierres de pression. Okay. Ivyo bita lingot d'or, tout lingot d'or, 2 lingots d'or, hamwe okay, hamwe n'amenyo amenyo y'inzovu, amenyo y'inzovu byarakugoye. Amenyo y'inzovu muri ofisi yawe wari abarundi murajya mu karenza kabisa. Amenyo y'inzovu 2. Oh boy. Aho ntiturashobora kumenya ibipimo vy'izo lingot d'or. Nagira ngo ni ikintu kiba kizwi ntuze masse yacu, je ne sais pas, ariko nibaza ko ari poids lourd, kumbure ibiro 10 ici. Leonard Manirakiza yasabwa kwerekana ibiranga ivyo bintu vyose yari afise mu biro vyerekana ko ari ivyafashwe, ivyo bita PV de saisie, sinzi PV ko ari procès verbal maybe de saisie, ariko biramugora kuronka, aca atangura kurya umunwa asaba ko bo vyihoze bana wewe twara kivunikiye muracara kituvunye, forget about it, go no namenye nayi wanyu we, hari inzovu ufise we mufaso ni roza, hari inzovu tunze, amenyo y'inzovu yarondera kwiki, amenyo y'inzovu wewe ufise inzovu zingahe zabuze amenyo, ibi nibikuraba. Okay, nk'uko amakuru King Murundi Freedom yegeranije avyemeza, uwo mufasoni yarankiye Leonard Manirakiza ko bavyihoza. Mufasoni, ayo mamenyo saya nta nzovu utunze, reka umuhizi yitanira. Reka umuhizi yitanira amenyo yiwe ma sœur. Nyabuna haciye hahamagarwa abakozi b'iperereza bavuye mu biro bikuru, mu kanya gato bari bahashyitse Leonard Manirakiza ruba rumuzuriyeko. Ariko iyi histoire kumenga ni nk'umugani, ni nka fairy tale. I mean, donc yahitize ko iyo coffre fort ashika akaca ayitora akavuga ati ni affaire personnelle, akayishira mu mufuka agatahana. I don't know, abagabo andukamo ibintu by'ubujiji biri muri CNDD-FDD nje ntashobora gutahura, harimo nyene uko kujya igihugu ari nko gutemishame wicayeko, none nk'uyu korekera kijya wagiye mu gasho yungutse iki? Abana niba yarafise asize ku ngoyi presque niko cyo ndavyita ko muragiye mu gasho ntumenye nyene bariko bariga ngene bikufashije iki vya bintu vyose bose ngo ibintu byo muri bibiliya mugahekera muri bibiliya bavuga ati wunguka iki uronse ivyisi yose mugabo bikagutwara iroho yawe, what's the point? Ntiwojya biko kajyama kare.
et surtout igihugu yuko urakijya nk'uku uri kutema ishami wicaye ku gihugu cyonyine ufise navuga ngo ugume mu Busuwise waguma bose bakwemerera hari nationalité ufiseyo wari kuca utangura kubera birusaba ubuhungiro. Imagine kuva kuri procureur general gutangura kuja kurara muri shelters ahantu muri dortoir y'abantu 8 bavuye Turki bavuye Congo, I don't know. So kuva ku munsi wa mbere rero igenekerezo rya mbere Kigarama 2025 Leonard Manirakiza arafungiwe mu cicaro gikuru c'iperereza ruriya abandi rutakwibagiyemo abantu nk'uko amasoko ya Organisation King Umurundi Freedom avyemeza neza ko bafise abandi bantu bavuga SOS Media namagana avyumvise kuri ibintu by'agaciro kamabuye nabaje kuri X bavuga ko abakurambere bati ingero ugereramwo mugenzi we niyo nawe uzegerwamo. Uratse yuko kumbura umugani bidahuye kubera uyu muhizi wewe yiba yicishije inzira yafungishije inzira karengane abantu bariko bikorera akazi kabo nk'ujya mudandaza cyangwa umugwiza atunga canke umuvunjayi nta kintu yari yakoze. Nibutse vya bisuma kandi bibambamwe na Yesu ku musaraba kimwe kivuga ati jewe ndekuzira ico nakoze ariko wozize ubusa. Nibaza ko uyu muhizi ari kuzira ivyo yakoze mugabo abo yahohoteye abazije ubusa. There is that. Leonard Manirakiza yari umuntu avugwa cyane mu vyo kurya ibiturire cyane no mu gufungira abantu ubusa. Oh boy. Imagine kuba procureur de la République générale no kuvuga nibaza ko nubwo ntazi structure y'ubutungane bw'u Burundi ubutungane bugarukira kuri wewe ukagenda kumera inzego zimusumba mugabo nkizo zamukuye mugabo ukaba ari uri kurajya ibiturire vraiment ugafungira abantu ubusa kunyaga abanyagihugu ukanyaga abanyagihugu bigorewe wowe ukora ibifaranga byinshi mugabo kunyaga abantu bakorera dokeye bidateye isoni. Abenshi baribuka inkuru twashikirije ndayibuka hano kuri runo rubuga rw'ishirahamwe King Umurundi Freedom y'umunyagihugu avuka mu Buyenzi aruka kwitaba Imana inyuma yaho Leonard Manirakiza umumenja sinzi gukoresha term amunyagiye amafaranga menshi bimunanira kwihangana kwiyakira aca arapfa. Okay, inkuru twarayibonye. Uwo ni umwe mu ndiri z'abarundi barenganijwe n'uwo yahora ari igihangange mu bushikiranganji bw'ubutungane. Inkuru irabandanya. Yes, uwo ni umwe mu bantu benshi jewe nsanzwe nzi neza ko ari umwe mu bantu nari mfitiye inzigo personnel uyu sans doute anje tuma mwabonye umunsi nuva ko bamukuye nafashe agacupa nkakanywa kugira ngo ndamutambe ko umuvyimba sans doute. Donc iyo nkuru y'inzahabu namenye y'inzovu n'ibiki bamufatanye nibi banditse no muri SOS Media Burundi kumbure ko batoba mumenyereye King Umurundi Freedom murana ko nahana SOS Burundi babisubiyemo bavuga ngo or ivoire un milliard dans le bureau dans un bureau le scandale qui secoue le parquet général du Burundi. Donc n'uyu muhizi hari ku itariki zine z'ukwa December ko ariho bamufatanye n'utunyugu tutose ndigwenda dusomwa neza ko byatwavuganye bamufatanye ibintu mu biro vyiwe. Imbere ko ndangiza nagomba kandi kusoma kino canyuma ino post ya Pacifique ninahazwe nabonye iri interesting. Nkuko navuze nubwo ntari umusadiste iyo umuntu akoze ikibi hanywe ndabishima cyane. Iyi post rero ikavuga iti prison Gitega ca cumba ciruhande ya Bunyoni ciriwe kirasukurwa. Ariko Pacifique amakuru yamenya gute kugira abantu batohoza ibintu by'ubundi bukesho ntagata bintu nzi pe mugarumva yuko Bunyoni ashobora kuba hari bakoze double chambre je ne sais pas ni chambre zibiri hanyuma ico Bunyoni ari murumva ico kiri occupé kumbure acibaza ati hoba hari igihangange cimirije kumubera umubanyi voisin batiza barasangira gacupa na Bunyoni nta kundi vyogenda. Nibaza ko yagombye guhintinga kuri uyu nyene habaye ama comment menshi jewe navuze nti niraza ko ari PGR nyene wo procureur general de la République Manirakiza ashobora kuzoba ari umubanyi wa Bunyoni very soon. Hari abandi biyumviye ko ashobora kuba ari uwundi muganiraza yuko Leonard Manirakiza aribo benshi bariko baravuga ko bibaza ko arico cyumba kiriko kirategurirwa. En principe
ku muntu asanzwe je nibaza yuko Leonard Manirakiza agomba kuja imbere y'ubutungane hanyuma kumbura akazomufunga ari uko ubutungane bwamwagiriye mugabo ko iyo chance atayihaye abandi nabo bayimwatse I don't know rimwe biragoye ibintu biragoye mugabo kameme iyi cycle yo kudakoresha ubutungane bakwiye mu Burundi nene kese sawa ndashaka gusa nshikiza ino nkuru numvise ko uyu mugabo ariko arakurikirana mu bucamanza musanze nari nameze nk'uwihebura numvise yuko bamukuye ari muri Switzerland mu Swiss narinze ko atazogaruka azoca yigumirayo mugabo kubera ari umuhizi yavuze ati reka nze duhangane nanje narakibona bego nabari mu bo cavunye canke yarasoroye yinjira mu bo cavunye kitamuvunye ejo no se passe namutohoje histoire yiwe ariko reka ndamugeze hano tuzosubira bye bye